Maria, solar Laurín muid faoin neochtas daoine atá goibh, a bhís se leat mavracán a hort dún a ríis faoi céhíad CONCOS at a whole. Well, CONCOS is go agriat go Forwarna Coláiste Gaeltachta agus Gaeilge ar fud na tíre. Tháinig siad le chéile céadú riamh tá seo os cinn sé a blianach in má agriat Donnach hí daoine amrithe na Coláiste leaghbheith mar coiste agus a tuairt aire go grutha na Coláiste ar fad. Ach ó freichar 2008 is cólacht slíthúil inis ag sa status gnig cólacht inis ag CONCOS. Agus tá sibh lunathe go mar nach bhfuil? Tá muid lunathe I tíornaí let mór. Áráid, sin go héintach. Who make it Coláiste Chamuis and sin or 1 litre more meal niggas noka is a shay catmisha Coláiste litre more Saint Hanamatar in Coláiste na Nilana ba? No, well no Coláiste Sploder masto. No, Nima Kincha, we should bring the auto hin Nissan Hanamatar in Narira. Who makes you tear con like quite as more than all magus meg dog in Coláiste Chamuis, you know. Taisagum Gorev Raidió in ever a big frastar in a Coláiste Chamuis sublinta who heart up Beja Galvins a hooked. Can they on New York no pictures Dania talk with Mariala and Heverka? Well, is blian as gnach ar fad a bhí a 2008 mar chóir na figurí sus go dtí fé 8 míle go fólamóí vís na Gaeltacht ar fad agus bhí titim ar a figur sin sus go dtí 2014 agus began ní tú caintead mór an chóir sus 2014 tá tú caintead chóir síos go dtí fé 2008 nó mar sin. Agus an bliantir an ai inis tá méadú eisteach go leor 8 fan géad agus níle sagan fós cén ordú bhais nó laidú bhais ag 2017 mar lí na figurí efigúla mo go fór. An nóirí bhí an ever a haar physical míle nach raibh? An figur an nóir a go hefigúil ná 27,000 agus 24. Can a bhíon liv tarliú ó Beiidir an bblin siún a roi go héimh na Coláiste Chamuis? Well, is tinscoil na Coláiste Chamuis tá an táhacht do muinte na Gaeltacht agus go muinte na tíre agus déanam muid gach éireacht fása chur ins na cuasaí agus ins na Coláiste Chamuis le go mbeidh siad a gcuil ó fás agus tásúla na figurí bhí animíon a chuneal nó méadú. Tá tú go lán aimseir le CONCOS an bhfuil? Tá. Can a bheith le déanamh a gut thar na ní mí atá macrán a riamh an saoir siúna Maria? Well, má cheappanéin dena go dosín obair na Coláiste Chamuis a céad lág an meitheamh tá dul mó mór míle chorób. Is inis darí de mí man fóbhar méidir a fóbhar hasins allhhar gan obair gan bhléon 2008. Bei muid inis mar coiste agus mar breanú siar ar 2016 agus féidir fása chuir cuasaí 2016 le a thuirteráid go dtí 2008. Bei muid caint agus bei cruineach a dhéan leis na agrachtaí gaolmhór fad a nús rion na Gaeltachta leis hinstitútí Oideachas maiolad na hábhradí nó na bon múntúirí hí eilúnt a bhaith tíad cáid breanna wed na syllabus a takeab sin agus bhfuil a syllabus le náú agus na dátaí hocrú gan na cuasaí sin. Bei bei cruniú an a rís me leis rion Oideachas leis an rion na Gaeltacht an rion Oideachas leis institútí Oideachas túsle drám mar sin go bheic muid ceachide go muid rá 2008. Agus tá ábhar gweil go nua an múna don teasta sóiseach i Gaelscoil agus Gaelscoil Coláistí na tíre agus sa Gaeltacht freisin. So is ábhar mhór sin díomh nach bhfuil? Is well, cé na Coláiste Gaeilge is tá siad ní díann siad isteach ag ní sin dar ar na syllabus na scoile, mar sin na job na scoile. An rud atá an rólatá ag an Coláiste Chamuis ná labhairt na Gaeilge agus féin muí a chud ins na gasúil i labhairt na teangan
agus bhhar sin nó fáin an gasúd faoin muín into pain agus dé mi he ó bailile beidir gon chéadúir ach is díach an muín sin a hort gona daine ógan an Gaeilge leirt mar hanga ní mar teanga scrífa ach go bheic siad go gúil si bio gúil siad nána leirt agus nachmach ní cearcamach é náda ar ba leirt. An bhfuil sé féle rá go bhfuil policy dangane ó héh leirs na Gaeilge a bhaim i ormhór na Coláistí Samhraidh mar nar thuí mé go dtí na Coláistí Samhraidh ó 1993 go dtí nach 7 ceapan se bhí policy an sa Coláistí sin chun í leirs an tam ar fad ach bhí na scoirí go léir caint bearla nó raibh siad nó raibh mar lena chéile go pásanta bhí an sim gom chun í leirs an tam ar fad ach ní raibh an caiideán ag mór an den na scoirí chun é sin dhéanamh. Ceapan gur daisiigh tuarascáil ag an roinnt blianta ó hin ar daisiigh agus trééis sé sin bhí mu sé fér an rá go bhfuil ahrúán? Well tá policy ag na Coláistí díobh leirt na Gaeilge go gahar isí gnáhanga an Coláistí is caharí a leirt. Now tá se an deachar Coláiste Chamuis agus áú ó de teanga cé teanga gotí teanga scrífta atáiste leabhar agat nuair nachhfuil sé do chumas ach trééis cúpla seachtain na chas Gaeltacht. Tá sé eisteach nuair hagan na gasúir go dtí Gaeltacht an tam ar fad ní léon muíach go bhí leirt tá siad a óla mó bhí siad an bheh agus tá se acab ach ní léon muíach go bar leirt. Nuair an siad de muín sin tá siad sásta leirt a muíach go bar leirt tá se níos éasca ach ba leirt na bíon cabhar botúnán agus tá sé deachar agus ní léon na rá nachhfuil sé deachar a caihan policy Gaeilge bheith láid na Coláistí. Mar mai is bearla ar fád a bhaith is just na Coláistí. Yeah, vís litir mór cúpla bhbliain ó hin agus tháinig mé roinnt cholíní ag freastal ar Coláiste Samhraidh éigean agus bhí siad caint Gaeilge smáid nó éis sin. Just chun ancient days as rud gur lú mé go thuú mé go dtí litir mór chun ancient cadí na Coláistí thuú mé go dtí nuair raibh mé gabhblionn ag dtí deirchtrééis an bunscoil aréic nó thuú mé go dtí Coláiste Pegséirs i maian lucaigh a gurí níos sé ag feidhmeannach go fáil bblion dar gceann thuí mé go dtí Coláiste óla Ngorta Chorca gá óra sin thuí mé go dtí litir mór ó bhí sé planáilte gcuin dul go dtí Coláiste an láidir ó thaobh na Gaeilge litir mór Coláiste beag agus formé agus mar cara áit sa Coláiste sin ach an sin bhí feidhmeannach agus ní raibh siad ná an cuasa a chuir le chéile a chuir bhaim agus bhíor an dul sí Coláiste eile so ní raibh sé choláidir an ceann eile ó thaobh na Gaeilge. An sin an saoir dhearnach thuú mé go dtí an Gaeltacht thuú mé go dtí Coláiste an fearsaigh muna limhar in Uaidhreacht agus tá cuasa cásca acu freisin díon cuasa se so thuú mé go dtí an Coláiste tá sé dearthir an bhéil tríad an airteist so thuú mé sin sa cúga bhbliain agus i sé bhbliain tuigim nach bhfuil Coláiste an fearsaigh go feidhmeannach sa ceantar chéine go fáil ach tá Coláiste an fearsaigh fásáin a ceapan bhfuil sé roinnt míle híos an bhóthar an áit sin a raibh mé Coláiste na fearsí lochan dún loiche. Sin é Seán Mac Sibhna agus Cád Mac Sibhna Vic Sibhna. So bhí crack ionach goin Gaeltacht chun rá bhíon crack is fearr go me gláiste an fearsaigh in Uaidhreacht Beiidir greibh sé an fág raibh sé sin mar bhí mé níos sinne bhí an saoire nó raibh mé an sa saoire bhí mé sébhlíonn ag díos agus ri an cásca bhí mé sa cúg agus sa sébhlíonn so bhí is níos éiste chun beidir tatna bhhain just ach bhí tú hain sásta jólam tom sin bhí ní an brúart tom sin a dhéanana bhí tú hain a ggéir a dhéanana ar do hain. Bhí nóir thuú mé go dtí na Coláistí Samhraidh bhí mé mar ceann na daine is fearr le Gaeilge ar na gcomsaí an céadúir thuú mé an go dtí baid an lucaigh ní raibh mór an álas go faoin Gaeilge bhí Gaeilge cearcáir go má munscoil níach mé chuig Gaelscoil
ach bhí crack maith gom an ach is an rud a thar a hánig mé ras tréis an córas agus thu mé seach sa chéad bhliain sa manscoil agus bhí an sin hiig mé go raibh gweag go bhaid gom á bheith ag dulgadtí an Coláiste Samhraidh agus is sin as sin amach bhí simú gom sa gweag mar bhí mo cumas gweag mar ceann a daoine is fearr i mo rang is manscoil so bhí an simú gom as sin amach so déanaan na Coláistí Samhraidh an difar ceap me sé. No, dinan siad difriocht má míteamh má feicim héine an nuir támuid ag seastan peblií nús beidir an BTO nó beidir ag cumar strádacht. There hagens na daine óga ag an chuig an seastan bei tú caintlob agus leabhar tú Gaeilgelob. Bei tú ná inseocht cén gasú a bhí ag Coláiste Samhraidh agus cé gasú nach rab gon chuid is mó. Mar tá muín ag na gasaí leabhart agus tá siad chosástaí leabhart má ní an siad deis. Agus is drama sin nára ag Coláiste éigen ní fiú an a tríala siad leta. Agus sin is mór a pacha sin. An tain trú atá gom nar ní aci mé chuig ceann a raibh ag an am policy dangan ó haimh na gweaga. Bhí policy dangan ó haimh leabhart go hifaciúil ach mar dúirt mé bhí na scoirí go generalta Comhchoiste na chéile raibh sin na éine. Sin feibhnear tá líon mór daoine in áit. Tá job frile ag na Kennedy is just na Coláistí. Sin a smachtú ach tá sé deacnar tá neritin líon mór daoineistí in áit bháin. A déanann siad gach iirecht policy dangan Gaeilge a bheith bhaim mar ní léon bhá an gon Coláiste nach policy láidir Gaeilge acu. Ceapan go sé tábhachtach chun agalah a bheith leis an scoirí solar Dlachtar iad an aontíonn tú sin? Díanann riint gon na Coláistí sin in tain the one for sin tá tú caint fao líon mór scoirí tá tú cainte go leor Robert agus in sin tá tuismithirí atá sásta dhéana agus fach go leor tuismithirí nachmach sásta sin dhéana. Ach díonn tú gradúil éad na gasúrs nuair hagann siad a Coláiste agus tríaltir iad é choristeach a ranga bhfuil a cumas céanna ag na gasúr eiles rang. Ach nuair tá aglah mar sin tá ábair sin sin dianta riveré. So a diantar an ábair céanna nuair hagann siad ag a Coláiste. Is buntaiste é ach tá costas mór a baint leis agus tá obair mór a baint leis agus tá curtint gotéis mór í bhsásta sin íon agus tá chuideach nachmach. An bhfuil tú ag dul go dtí an éonach trealamh? An comórtas trádaach? Tá ba muidin sin an teachtain se thugan. Alright, ceap go sé siú an teach an seo, nó teach sé hiúna, Tású long go be? An nimig cínte... Tá mórt te céidín agus déir daon teach an teagan. Ceap go sin teach an seo, ok, sin go ba. Chun teachadí deire an agalah an ria, an bhfuil bun teachtacht a got dar léistóirí in Maiile lé got faoi hecaí na Coláistí Samhraidh sa Gaeltacht agus faoi CONCOS. Well, that is tá chuoin na Coláistí Samhraidh an tábhachtach go muinte na Gaeltachta agus startangan don Gaeilge féin tá se an tábhachtach go mairisí agus go maiid sí á leabhart. Agus an tein cóla bháinach me tuismithirí ba le clia mátá sé chun gasúr lob a chur ag na Gaeltachtaí sa saoir gábhaile sa 8 be ceart gomach siad de breanúir cuasaínis go háirthe mátá siad a ggéir cuasa mí meheh mar tá an áirintí teachtasteach agus tá chunig me Coláiste nóó atá lán gáir mí na meheh hana. Just as bar ma cean ó policy gwibh like tá gom was the latent seo go bhfuil sé cosach chun dul chuig na Coláistí Samhraidh i gcomparáid le blianta fada a hen Beiidir ach tá deisina eile an chun spásna á nach bhfuil ar Coláistí Samhraidh an bhfuil éon Tá cainte scoláireachtaí? Seo, yeah. Well, ní léon ról ag CONCOS le scoláireachtaí. An sé molla bhenne tuairt go aon atá breanamach go scoláirí is agrachtaí áitiúla istíad áit baile héin a bheith thugann sa más scoláireachtaí.
so dat tú kainte beidir cólachtaí áitiúla beidir an cóla condé nó an nu beidir an Common Lucas Gael nó an common áitiúla tag héin is cólachtaí agus agrachtaí áitiú nó peibli agus príváideach a thugann scoláireachtaí. So cé dát ceart cuairtú nó dul caint le mútear Gaeilge sa scoilge bheice si mar gomach transach gomach sacas an cáhain na scoláireachtaí.